Dobro večer svima. Ja sam Andrej Sekulić, recenzent knjige i evo za početak bih iskoristio priliku da se zahvalim i u svoje ime i u ime pisca svima vama koji ste došli na promociju knjige Sveta Evropa. Ja kao recenzent knjige bi trebalo da budem potpuno objektivan i nepristrasan, međutim kada se uzme u obzir da sam i sam učesnik borbe koja je opisana u knjizi i ne samo ja, nego još neki ovde među nama, to će biti jako teško, ali eto, ja ću dati sve od sebe da ipak budem objektivan i nepristrasan. Kada uopšteno govorimo o stvaralaštvu Srđana Mrkaje, bilo da je ono u pisovnoj formi ili da je u nekoj drugoj formi umetničkog izražavanja, bilo da je to muzika, slikarstvo, fotografija, ono što je glavna odlika njegovog stvaralaštva jeste odsečnost, beskompromisnost, nepokolebljivost. A to je ipak posledica jednog britkog uma koji seče i razdvaja žito od kukolja, što ipak ne može svako. Prva njegova knjiga, Lobotomija Srbija, je više poslužila kao pilot projekat, međutim, u njoj su iznete neke jako brutalne istine i činjenice o stanju u kom se srpski narod nalazi. Međutim, sa drugom knjigom, Od Gospoda dar, su udareni jako ozbiljni temelji. I ta knjiga je bila preduslov da bi se uopšte mogla roditi knjiga Sveta Evropa. Jer mi ne možemo da govorimo o rodoljublju bez patrijarhata. Ne možemo da govorimo o svetosavlju bez patrijarhata. Ne možemo da govorimo o principu monarhije bez patrijarhata. Ne možemo da govorimo o biološkom opstanku i očuvanju krvi bez patrijarhata i ne možemo da govorimo o viteštvu bez patrijarhata. I takođe ne možemo da govorimo o problemima i rešenjima za srpski narod i sve druge evropske narode ukoliko se prvo ne pozabavimo o problemima i rešenjima za današnjeg muškarca. Kada govorimo o knjizi Sveta Evropa, eto ja ću posebno da se osvrnem na dve ključne teme: paralelni sistem i istoimena ideja Sveta Evropa. Paralelni sistem je metod političke borbe koji se nudi kao alternativa i sistemskoj i antisistemskoj borbi i taj koncept u teoriji nije nigde prepoznat u svetu do sada, iako ga u praksi mnoge zajednice upražnjavaju, počevši od ranih hrišćana pa sve do dana današnjeg. A Sveta Evropa kao ideja se nudi sa ciljem da bude alternativa i takozvanoj Evropskoj i takozvanoj Evroazijskoj uniji, koja se temelji na ispovedanju istinite hrišćanske vere koju je cela Evropa ispovedala do 1054. i na istinitim tradicionalnim vrednostima. Ali ono što je alfa i omega, ono što na početku i na kraju same knjige naznačeno, jeste svest ne samo o očuvanju ispovedanja istinite hrišćanske vere, odnosno pravoslavlja, već i svest o tome da istinita hrišćanska crkva mora da se izdvoji od sistema, s obzirom na to da je sistem ovakav kakav postoji danas ishodi od same antihristove vladavine, mada nam to još niko nije rekao do izlaska ove knjige. Takođe su obrađene neke još vrlo bitne teme, kao što je pošast neopaganizma, dakle pošast koja je zahvatila duhovno zabludele rodoljube ne samo u Srbiji, nego širom Evrope, kult odbrane koji se nameće spram doktrine napada i eto, posebno bih se osvrnuo na istoriju geopolitičkih dešavanja, sve od ubistva cara Nikolaja II. Pa do dana današnjeg, sa posebnim osvrtom na ulogu Amerike u borbi protiv Antihrista. Da, dobro ste čuli, sa osvrtom na ulogu Amerike u borbi protiv Antihrista. S obzirom na to da je Amerika poslednje carstvo, odnosno supersila koja stoji na putu da se uspostavi taj, kako kažu popularno na televiziji, multipolarni svet, odnosno multipolarni poredak. Svima vama koji niste pročitali knjigu, a hteli biste, znači ja ću budem potpuno iskren, neću da vas lažem.
postoji mogućnost da nećete uopšte razumeti šta je zapisano u knjizi. Bilo je takvih slučajeva. Ali ako budete pravilno razumeli sve ono što je zapisano u knjizi, ili ćete biti jako motivisani da delate i sama ta svest će biti propraćena ogromnim oduševljenjem, ili ćete dići ruke od bilo kakvog vida političke borbe. I moram da napomenem još jednu jako bitnu stvar, a to je da se klonite iluzije da je sve ono što je napisano u knjizi namenjeno nekoj dalekoj budućnosti i dalekim pokolenjima. Ovo je namenjeno prvenstveno sada, u ovom trenutku u kome moramo da delamo. Da bismo ostvarili sve ciljeve i da bi se obistinilo sve ono što je zapisano u samoj knjizi. Ali u svakom slučaju, eto da dam konačan zaključak. Sa svime onime što je zapisano u ovoj knjizi, i srpski narod ima nadu, i svi evropski narodi sa svojim kolonijama širom sveta imaju poslednju nadu. Toliko od mene, ja ću sada reći da prepustim piscu. Dragi prijatelji, evo još jednom da vas sve pozdravim koji ste se našli slobodnog vremena i volje i želje da dođete ovde malo da pričamo. Kažem zašto da pričamo, nadam se da će biti kasnije malo i pitanja i da ćemo moći da imamo da ćemo moći zajedno da razgovaramo o nekim temama. To bi bilo mnogo bolje nego da se sve pretvori u neki monolog sa moje strane. Iskreno, meni bi to bilo mnogo draže. Što se tiče samog dela Sveta Evropa, to je znači moja treća knjiga od, da kažem, napisanih 9 knjiga, od treća objavljena knjiga. Mislim da je ona dolazi u jednom trenutku kad u jednom baš vrlo specifičnom trenutku kada se mnoge stvari, da kažem, razrešavaju pred našim očima. Dakle, vidimo da imamo, bilo je i tih takozvanih virusa, ja volim da kažem medijskih pandemija, bilo je i ima i dalje ratova koji ozbiljno prete da nas uvedu u jednu agoniju, citadelu jednog, da kažem, eksplicitnog nasilja koje sa nesagledivim posledicama. I u jedan geopolitički trenutak koji je veoma dinamičan. Mislim da baš i u samoj knjizi postoji poglavlje koje se bavi geopolitičkom studijom ovog sadašnjeg, da kažem, trenutka i obrađuje, Andrija je malo dotakao tu temu geopolitike koja se u jednom delu knjige javlja kao jedno poglavlje, da kažem jedno bitno poglavlje za razumevanje današnje situacije. Ali bitnije od toga, iznad toga je jedna potreba pre svega moja potreba da se obratim, moja ciljna grupa ljudi su, da kažem, rodoljubi. Ja moram da priznam jednu stvar, to možda nije naročito mudro marketeški kazati, nije možda politički korektno, ali ja se ne obraćam ni u mojim knjigama, ni u mojoj muzici, ni u bilo čemu što radim, ne obraćam se svima. Jer mene zaista, moram da priznam,
moje polje interesovanja nije vezano za sve one koji se slučajno zovu Srbima. Pa i da kažem ostalim slobodnim narodima, da kažem pojedincima, pošto teško da možemo da govorimo o slobodnim narodima, ali možemo da govorimo o slobodnim pojedincima u okviru raznih naroda. Dakle, moje polje interesovanja, ja se obraćam uvek rodoljubima. Pre svega srpskim, a onda i drugim rodoljubima evropskim. Uostalom, ideja same knjige i ceo projekat zove se Sveta Evropa, što jasno implicira da se, na što se zapravo i odnosi suštinski ova priča. Najvažnija stvar da bi uopšte mogli da percipiramo ideju Svete Evrope je svest i osjećaj da mi svi zajedno, da se začinjemo, rađamo, živimo i umiremo u antihristovom sistemu. Evo, to je najvažnija poruka ove knjige. Dakle, čuli ste mnogo puta raznih, da kažem, ljudi, autora, raznih knjiga, političara, raznih rodoljuba i onih koji nisu rodoljubi. Čuli ste priču od hrišćana, da kažem, monaha, episkopa. Čuli ste da će doći Antihrist. Sad, koliko vi to lično verujete, to je svačija lična stvar, ali svi smo čuli za tu priču. To je biblijska priča iz Otkrovenja Svetog Jovana Bogoslova. Dakle, drugi Hristov dolazak. I kome prethodi dolazak Antihrista. Ideja ove knjige je da Antihrist neće doći, jer je on već došao. Dakle, to je osnovna poruka ideja ove knjige. Dakle, neće doći u nekoj perspektivi, u nekoj budućnosti, nego je on već tu. Bukvalno. Dakle, tu je. Ali se nije još objavio. Dakle, nije još rekao ja sam taj i ja sam taj čika u Jerusalimu, u trećem hramu. Dakle, mi ne znamo njegovo ime i prezime. Ali on je tu. To je osnovna ideja ove knjige. Kako je sad moguće tako, mislim, pretenziozno kazati da je Antihrist već tu? Kad malte ne svi govore o tek nekom njegovom dolasku u budućnosti i šta ja znam. Šta me je ponukalo, šta me je, kako da kažem, zainteresovalo i da na kraju krajeva pritisnulo da ja mislim da je to tako. Morat ćemo da se vratimo malo unazad. Da bismo razumeli zašto ja mislim da je Antihrist već ovdje. Naime, prva crkva, dakle rana crkva, hrišćanska crkva, kao što znate, bila je u paralelnom sistemu, odnosno katakombnom sistemu, ili može da se kaže paralelnom sistemu, ali to je
Dakle, poznata je crkva kao katakombna crkva. Zašto? Pa prosto je, bila je progonjena, bila je malobrojna i nije bila sistemska, jer je Rimska imperija bila paganska imperija i sve institucije te paganske imperije bile su normalno antihrišćanske po svom karakteru. A crkva je bila malobrojna, bez ikakve, kako da kažem, logistike, bez ikakve veze sa državom, sa institucijama. Naprotiv, periodično je bila i bukvalno biološki istrebljiva. Za vrijeme Dioklacijana, za vrijeme Nerona i nekih drugih paganskih cara. A u nekim drugim, da kažem, vremenskim periodima je bilo neka vrsta podnošenja, ali daleko od toga da je crkvi bilo dobro. Nikad im nije bilo. Nikad nije bilo ranoj crkvi dobro u paganskom Rimu. Samo se razlikovao intenzitet loših upliva i posljedica po samu crkvu. I to je tako bilo sve do ključnog trenutka i o tome se u knjizi i piše i opisuje se taj trenutak, a nadam se, neki od vas sigurno pretpostavljam da su i čuli za Milanski edikt. Milanski edikt je pravni akt kojim je Sveta crkva se izjednačila sa paganskim verovanjem. Doneo ga je car Konstantin, prvi hrišćanski car, dakle car koji je se prvi krstio, i on je donio taj akt o tome praktično prestanak progona crkve. Nije crkva postala tim aktom, nije postala državna religija. Ona je samo Milanskim ediktom postala jednaka sa paganskim učenjem. Što znači da nije se više mogla, kao takva se više nije mogla proganjati i dobila je legitimitet. Dakle, tim aktom car Konstantin je a pošto je sam car primio hrišćanstvo i postao hrišćan, vrlo brzo, u narednih nekoliko decenija, celokupno plemstvo, to tadašnje rimsko pagansko plemstvo, postalo je hrišćansko. A vi znate, kad u jednom društvu plemstvo postane nešto, deo nečega, neće proći mnogo vremena da i ostatak naroda postane to isto. Dakle, ključan trenutak je bio carevo krštenje, jer kad se glava krstila, znači bilo je samo pitanje vremena kada će i ostatak organizma, kako da kažem, postati hrišćanski. I to se desilo u nekoliko narednih decenija, da kažem, još za života samog cara Konstantina, jer on je bio, kao što znate, i predsjedavajući 3 vaseljenska sabora, ako me sećanje ne vara. Čini mi se da su bila 3 kad je on predsjedavao. Znači, za njegovog života su već bila 3 vaseljenska sabora. On je već doživeo hristijanizaciju celokupnog rimskog društva. Koje su posljedice Milanskog edikta? Koje su posljedice Milanskog edikta? Posljedice Milanskog edikta su, znači, omasovljavanje u smislu, dakle, hrijestijanizacija društva, dakle, sve više krštenih, priliv sve više krštenih ljudi u Rimu. Hrišćanstvo se širilo u gradovima, a u selima su se zadržala paganska vera, pa i sama reč, latinska reč pagus je, znači, selo. I pagani su zapravo u bukvalnom prevodu seljaci. Jer se, kažem, hrišćanstvo širilo iz centra, iz Rima. Dakle, kao
da uzmemo sada New York, dakle, pa prema periferiji. Dakle, ne kontra, nego iz samog centra sveta se širilo ka periferiji. Tako da su ta mnogobožačka verovanja ostala na periferiji imperije, dakle, u pagusima, to jeste na selu. Pa su i nazvana pagani, seljaci. Dakle, jedna bitna stvar je da se kao posljedica Milanskog edikta imamo dakle omasovljavanje u hrišćanskom smislu, imamo hristijanizaciju Rimske imperije. I šta je još vrlo bitno ovdje da se napomene, hrišćanska crkva ulazi u sistem prvi put u istoriji. Dakle, spaja se u samom biću, odnosno ličnosti cara Konstantina, on postaje hrišćanin i on, evo, kao što sam rekao, je bio čak i predsjedavajući na vaseljenskim saborima, dakle 318 svetih otaca na prvom zasjedanju, na prvom vaseljenskom saboru, a predsjedavajući je bio sam car Konstantin. Dakle, sama ličnost cara bi predstavljala i državu, hrišćansku državu i crkvu. U njemu su se spajala hrišćanska crkva i hrišćanska država. I mi smo tada dobili, da kažem, prvi put hrišćansku imperiju. Koja je poenta hrišćanske imperije? Pa vrlo jednostavno, hrišćanska imperija je štitila crkvu. Evo, prvi akt koji je donio hrišćanski car bio je prekid progona Svete crkve. Dakle, on je odmah rekao, ne, hrišćane više neće niko da progoni. Poenta, dakle, hrišćanske imperije je zaštita Svete crkve. I to se nastavilo kroz cijelu istoriju, hrišćansku istoriju. Od Konstantina do posljednjeg cara. Zašto? Ali ne zaboravimo da je car, znači mučenik, sveti mučenik Nikolaj Romanov, da je on ne samo ruski car bio posljednji, nego i rimski car, budući da je Rusija bila i predstavljala treći Rim. Dakle, mi imamo prvi Rim, imamo drugi Rim Konstantinopolj i imamo treći Rim Moskvu. Dakle, kad pričamo o Ruskom carstvu, mi pričamo o Rimskom carstvu, o trećem Rimskom carstvu, koje nije ništa manje rimsko nego što je bilo u vreme Konstantinovo vreme. Dakle, to je vrlo važno da znamo zašto, iz narednog ćemo da vidimo zašto je to važno. I dakle, mi hrišćansku eru, dakle eru hrišćanske Svete crkve, imamo od momenta, od prvog hrišćanskog cara Konstantina do zadnjeg hrišćanskog rimskog cara Nikolaja. To je hrišćanska era. To je hrišćanska era. Imamo mi crkvu i pre hrišćanske ere, ali ona je, to je 300 godina pre Konstantina, ali to nije bila hrišćanska era, tada je crkva bila progonjena. Dakle, oslobođenjem crkve, venčanjem crkve i države kroz Konstantina, dakle, kroz država hrišćanska i država i crkva su se venčale u ličnosti Konstantinovoj, u carskoj ličnosti. I tako se rodila hrišćanska imperija. Do, kažem, posljednje ruske imperije, trećeg Rima. Sad, ovo kad znamo, a znamo da je, kako je završila treći Rim, kako je završio treći Rim, odnosno Rusko carstvo, znamo da je završilo u krvi, znamo da su neprijatelji Hristovi
neprijatelji Hristovi, koji su rovarili čitavu istoriju hrišćanske ere, znači kroz razne pojavne oblike, evo samo da navedemo neke, kao što su Renesans i tako dalje. Oni su rovarili kroz razne jeresi, uostalom kroz rimokatoličanstvo, kroz protestantizam, kroz na kraju krajeva i kroz okupiranje istočne Evrope od strane islamsko-azijatskog elementa i tako dalje, znači ropstvo istočne Evrope. Dakle, bilo je jako mnogo stvari koje su se desile od 1054. godine kada imamo taj čuveni, neki kažu šizma, neki kažu što na latinsku znači raskol, ali to pravoslavni hrišćani ne zovu šizmom, nego zovu padom u jeres zapadne Evrope, odnosno zapadnog dela hrišćanstva, pošto nije se raskolio niko, nego su jedni ljudi, odnosno jedna polovina hrišćanskog sveta je pala u jeres prema, kaže sad bi neko rekao, pa kako to znaš? Pa znamo jednostavno, ako znamo vaseljenske sabore i ako znamo učenja Svete pravoslavne crkve, onda znamo da onaj ko menja ta učenja nije pravoslavan. I to se upravo desilo sa papom Lavom, koji je promenio učenja i samim tim pao u jeres. Dakle, mnoge stvari su se desile za vreme same hrišćanske ere, koje su vodile ka konačnom padu Trećeg Rima, a kulminacija se desila, nažalost, učeničkim stradanjem cara Nikolaja i ritualnim ubistvom, njegovim ritualnim ubistvom, jer on je ritualno ubijen. Dakle, on nije ubijen na običan način. Ovi zlikovci koji su izvršili taj zločin su zapravo izvršili ritualno ubistvo. Nešto slično se desilo nama Srbima sa kraljem Aleksandrom Obrenovićem, koji je također ritualno ubijen, prenesen na žrtvu u također istoj zaveri judeo-masonske sekte koja je režirala i ubistvo cara Nikolaja. Suština onoga što govorim znači da ubistvom cara Nikolaja Romanova prestaje hrišćanska era. Jer više mi nemamo globalnog zaštitnika Svete crkve. Mi smo tada još imali kraljevine neke pravoslavne, ali nemamo, imperija je globalni zaštitnik. Dakle, padom Ruskog carstva, Trećeg Rimskog carstva, crkva gubi zaštitnika, globalnog zaštitnika na svetu. To je ideja ove knjige. Dakle, mi hrišćansku eru posmatramo od prvog cara rimskog do zadnjeg cara ruskog rimskog Nikolaja. To je hrišćanska era. Smrću cara, padom Ruske imperije, prestaje hrišćanska era. A to se desilo sa početka 20. veka. I zato tada ideja, zašto mi, sad se vraćamo na onu priču o Antihristu i zašto ja mislim da je Antihrist već tu, a ne da će doći. Pa evo, ako ne postoji globalni
imperija, globalni zaštitnik Svete crkve, više na svetu, onda znači da crkvu niko ne štiti i samim tim Antihrist, za kog je pisano da će doći i da mora doći, je ostvario globalnu vlast. Dakle, Prvi svjetski rat je najbitnija, istorijski gledano najbitniji, mnogo bitniji od Drugog svjetskog rata. Drugi svjetski rat je bio samo jedan eho, jedan odjek, više neka reakcija na Prvi svjetski rat. Prvi svjetski rat je ključni moment u istoriji planete. Kada je sa samog početka, dakle 20. veka, kada je Antihrist, ubivši cara, srušivši posljednje Rimsko carstvo, konačno ostvario globalnu vlast na planeti. I to je ideja ove knjige. Dakle, vrlo brzo su posle pada posljednjeg Rimskog carstva, dakle posle Rusije, vrlo brzo su i ostale kraljevine pravoslavne popadale. Vrlo brzo, što je bilo i za očekivati. I mi ulazimo u stvaranje globalnog sistema matrice, Antihristovog sistema matrice. Kao što znate, boljševici su, na ruševinama posljednjeg hrišćanskog carstva podigli svoju satanističku tvorevinu Sovjetski savez. A ništa, ili makar s polja, samo možda nešto bolje, ali suštinski isti proces se dešava na zapadu. Možemo reći da je na istoku bio više, da se izrazim, hardcore, onako da kažem brutalno zatiranje. A na zapadu je išlo to mnogo mekanije, kroz renesansu, kroz kulturu. Vi danas imate na zapadu jednu dominantnu levičarsku struju koja se zove kulturmarksizam i koja kroz kulturu, dakle, uništava hrišćansku etiku, moral i sve druge hrišćanske vrednosti. Vrlo efikasno, u nekim stvarima efikasnije od istočnog brutalnog zatiranja, biološkog, kao što znate, kroz gulage, kroz istrebljivanje. Bukvalno znači biološko istrebljivanje. Znate koliko ljudi tamo miliona pobijeno. Pa imali smo i mi slične ovde, slična iskustva sa domaćim izdajnicima, partizanskim domaćim izdajnicima, komunističkim naravno. To je, dakle, suština poruka ove knjige. A evo, ja sam ukratko napravio tu citadelu kako se to desilo, dakle, da mi dođemo u Antihristovu. I mi, praktično svi mi koji smo ovdje, nažalost, se začinjemo, mi smo svi začeti, rođeni, evo, živimo i umrećemo u Antihristovom sistemu. To je jako teško prihvatiti. Ali ako ovo ljudi prihvate, ako ovo shvate ljudi, ako ovu istinu ljudi shvate, ako razumeju, sve druge istine će mnogo lakše, mnogo logično da se uklope u kockicu. Ako se shvati ova suštinska istina. Pošto hrišćanska era je završena, mislim, to je moj stav, to je moje mišljenje, koje prenosim kroz ovu knjigu. Uspostavljena je, dakle, globalna sistem matrica, Matrix, poznat, popularni Matrix. Evo divan film koji
govori o tome. Film Matrix je recimo jedan sjajan film koji naravno nije hrišćanski, ali govori podosta o ovome o čemu mi sad pričamo kroz jedan moderni narativ, ali može se reći da postoje mnogi elementi istine u tom filmu. I neki drugi film. Na kraju sam taj glumac je izjavio da on misli da je Matrix dokumentarni film, a ne naučno-fantastični. Ja ga potpuno razumijem u tom smislu. Dakle, kako se uspostavio taj na ruševinama posljednjeg Rimskog carstva, uspostavila globalna vlast, nemojmo da zaboravimo još jednu vrlo bitnu stvar, dakle, boljševička revolucija je naravno finansirana sa Wall Streeta, dakle od njihovih, ajde da kažem, ovih nosioca antihristovog sistema. To je jedna bankarska klika jednog te istog naroda koji je vrlo hulno nastrojen prema našem Gospodu Isusu Hristu i mi svi znamo o kome se ovdje radi. Naime, dakle, suština je dakle ta da mi danas, sad ako sad uzmemo da je ovo istina, ako smo tu se našli da kažem da bi ovo mogla biti istina i da to jeste istina, onda se postavlja pitanje, dakle, država hrišćanska više ne postoji. To je osnovna ideja. Ako ne postoji više hrišćanska država, de facto i de jure, kako onda može da postoji bilo kakva država? Ako Hrista nema u državi, koga ima? Ako jedan duh istjera jednog drugog duha, znači taj duh je ipak tu prisutan, neki duh mora biti. Čovjek ne može da bude u isto vrijeme blagosloven i proklet. Dakle, ako je duh prokletstva u čovjeku, znači da nema duha blagoslova. Sveti oci nas uče, ako u putiru nije telo Hristovo i krv Hristova, onda je u putiru demonska hrana. Kroz jeres. Znači, jeres nema blagodat. Nema blagodat. Država koja nema Hrista ne može biti država. Ona može biti imitacija države. Ona može spolja da liči na državu. Ali ona suštinski ne može biti država. Država, kako reče Bismarck, država to sam ja, a to je ispravno. Zašto? Zato što država ishodi iz državnika. Vidite Konstantina, cara. On je taj iz koga ishodi Milanski edikt. Nije Milanski edikt stvorio cara Konstantina, nego je car Konstantin stvorio Milanski edikt. Jake ličnosti stvaraju imperije, jake ličnosti stvaraju, ako hoćete, i narode. Narodi ovi danas kakvi jesu, kakve danas imamo narode, oni nisu postojali u srednjem vijeku. Gotovo nijedan narod danas ne postoji, koji danas postoji, nije postoji u srednjem vijeku. Logično se postavlja pitanje, pa koji su onda to narodi? Znate, kad se kaže Turska imperija, mi smo bili pod Turcima. Nismo mi bili nikad pod Turcima. Kakvim Turcima? Mi smo bili pod osmanskom okupacijom. Ali osmanska okupacija i Turci, to su dva pojma. Turci su samo jedno pleme u okviru osmanskih azijatskih hordi. Nikakva Turska ovdje nije bila imperija. Ovdje je bila osmanska imperija.
Isto tako mi imamo, znate, to sve ove države, Italija, Nemačka tek, pa i Francuska, gotovo sve. To su sve države koje su, recimo, Karlo Franački, pa ste on stvori državu, znate, iz njega ishodi narod. Iz jakih pojedinaca, evo Kemal Atatürk. Da li su Turci kao narod postojali bez Kemal Atatürk? Nisu postojali. Jer je Kemal Atatürk, otac Turske, dakle, izmislio naciju Tursku, standardizovao jezik, izmislio, praktično napisao istoriju koja njemu odgovara. I rekao, mi smo Turci. Evo, zastava, evo, to, danas smo Turci svi. Nisu postojali Turci. Ali je Kemal Atatürk napravio tursku naciju. Zašto to kažem? Zato što danas imamo ponovno rastakanje. Kao što vidite, rastače se sve oko nas. Rastače se, crkva bez Svetog Duha se rastače. Znate, ako crkva postane jedna, kako da kažem, podružnica države. Evo, recimo, za vreme Sovjetskog saveza imali smo ovoga čovjeka nesretnog Sergija Mitropolita koji je blagosiljao Staljina i koji je blagosiljao Sovjetski savez i koji je radio za NKVD, za obavještajnu službu Sovjetskog saveza. Da li sad u tom čovjeku može da boravi blagodat Svetog Duha? A ne može. Po učenju Svete crkve ne može. Ne zato što kaže Srđan Mrkaja to, nego što kanoni Svete crkve to govore da nije moguće. Eto, ta crkva nesretna je blagosilja, a ona spolja pravoslavna. Sve ljudi imaju epitrahilje, sve imaju sve, idu kade, sve ikone, sve, ali nisu pravoslavni. Zašto nisu? Nema kanonskog osnova da budu pravoslavni. Sveti Duh odstupa od jeretika i duh prokletstva obuzima jeretika, a i oni koji prihvataju takvog duha i oni, da kažem, puh, narod, i sami postaju prokleti. Jer, kaže, sve svete tajne se savršavaju preko episkopa. Ako je episkop je glava crkve, ako je episkop jeretik, svi su jeretici koji ga prihvataju u hijerarhijskoj vertikali. Nema veze šta privatno misliš. Ti ako prihvataš njega za episkopa, a on je jeretik, ti si isto jeretik. Ti jedino ako se odlučiš od njega i ako kažeš ne priznam te za onda nisi jeretik, a priznaš pravoslavno. Onda nisi jeretik jer ti primaš sve te tajne od tog jeretika i sam postaješ jeretik. Dakle, ovo govorim iz toga da bi se shvatila priroda opštenja. Tako jedna crkva koja opšti sa antihristovom državom, evo sad više, rekli smo da više nema država, hrišćanskih pogotovo. I sad ako nema hrišćanskih država, a hrišćanska crkva opšti sa takvim državom, pa s kim onda opštiš, rođače? Dakle, ti imaš antihristovu državu, imaš hrišćansku crkvu. Kako može hrišćanska crkva da opšti s antihristovom državom? Pa ne može. Dakle, vrlo jednostavno, ako nema imperije hrišćanske, ako nema cara koji štiti crkvu, crkva po prirodi stvari ide u paralelni sistem. Dakle, antihrist je isteruje iz sistema i ona ide ponovo u katakombe. To je ovaj krug. Na početku kruga je rađanje crkve. Rodila se crkva. Silazak Svetog Duha na apostole, pedesetnica, je rađanje crkve. Silazak, tad rođena crkva. I to je početak crkve. I crkva je kao malo dete, kao mala beba. Raste. I dolazi u ovu tačku ovde kada stiže Milanski edikt. Kad se venčava, pubertet. I venčava se sa državom. Ulazi u brak.
sa državom. To je ovaj moment ovdje. I odatle kreće hrišćanska era. Gledaj ovdje zenit, sam vrh hrišćanska, kad je svi pravoslavni, London pravoslavni Pariz, sve pravoslavno. Dakle, svi su bili pravoslavci. Cijela Evropa je bila pravoslavna. Zato se knjiga zove Sveta Evropa, jer je cijela Evropa bila pravoslavna. To je lako provjeriti. To nije nikakva ni demagogija, niti je to neki proizvod moje želje. Jednostavno zna se da je cijela Evropa nekad bila pravoslavna. Svi, Španci, Francuzi, Englezi, svi smo bili pravoslavni. I to je taj vrh sam kad svi smo pravoslavni. I onda ta nesretna 1054. godina, kad Zapad pada u jeres rimokatolicizma i kreće opadanje. Vidite, kreće opadanje. To je krug. I dolazimo do kraja Milanskog edikta. Dolazimo do ubistva cara, do kraja posljednje rimske imperije. To je taj moment ovdje. Tada crkvu ponovo isteruju iz sistema i ona ponovo postaje katakomna, ponovo postaje paralelna. I gledajte, sad ide sve do kraja dok dođe i drugi Hristov dolazak. Ovo je dakle deo antihristove vladavine. Od momenta kada prestaje Milanski edikt do drugog Hristovog dolaska, to je taj krug koji se zatvara. Mi živimo dakle u ovom krugu. Od rođenja crkve, pedesetnica, silazak Svetog Duha na apostole, do drugog Hristovog dolaska, kad se sve završi. I to je ovaj moment ovdje. Dakle, to je početak, to je alfa i omega. Evo, to je alfa i to je omega. Znajući ovo, braćo, sestre, ja smatram, znači ovo je suštinska i sve ovo drugo možemo da pričamo, ali ovo je suština. Znajući ovo, ja mislim, ideja Svete Evrope je na kraju krajeva takva, da svaka borba rodoljubiva ne sme biti sistemska, ni antisistemska, jer je to antihristov reo. To je njegovo reo. Izbori, partije, mediji, kampanje, građanska neposlušnost, sve. Ali i terorizam, rušenje, ustanci, revolucije. Zašto? Za čije babe zdravlje? Da bi sjašio Kurta, da uzjaši Murta. Da bi sišao jedan, da sjedne drugi, a ostaje antihrist. On ostaje. On je gazda. Naša ideja, moja ideja, naša ideja, ideja ove knjige je da rodoljubi ne trebaju da prate ni sistemsku, ni antisistemsku borbu. Evo iz kog razloga. Sveta crkva je u paralelnom sistemu. Sveta crkva je istjerana iz sistema. Sveta crkva nema ništa zajedničko s ovom državom. Kao u vreme pred Milanski edikt. Dakle, one prvih 300 godina. Kada su hrišćani stradali. I evo, braćo, danas hrišćani, istinski hrišćani, opet stradaju i opet će stradati. Zar nije stradanje ako ti sad ovo govoriš i 5 miliona ljudi te smatra ludakom? Ili 5.000 ili 500 ili svi u tvojoj okolini ili sva tvoja rodbina ili svi tvoji prijatelji te smatraju ludakom. Zar to nije stradanje?
a ti znaš da je to istina, osjećaš i znaš da je to istina. I sad se postavlja pitanje, imam li hrabrosti, hoću li biti karakter i kazati, ne, to je istina, ja idem za istinom bez obzira na sve. Ostavit će me žena, dobro, znaš, idi. Idi. Ostavit će me deca, dobro, šta da se radi? Nije lako, ali šta ću ja? Ostavit će me prijatelji, dobit ću otkaz sa posla, ovo, desit će mi se ovo, ne, ali dobro, ali šta sad? Šta ću? Meni kaže, tamo piše, kaže Sveti Oci, kaže, jer teško onom kad se odrekne mene pred ljudima, ja ću se njega odreći u Carstvu nebeskom. Ja neću da me se Gospod odrekne u Carstvu nebeskom. Bez obzira na cenu koju ću da platim ovde u ovom životu. Neću da me se Gospod odrekne. I zato se ja neću odreknuti Gospoda. Bez obzira na cenu koju moram da platim. I to je pitanje koje se postavlja pred sve nas. To je sad to pitanje koje se postavlja pred sve nas. Naša ideja je bila da se rodoljubi svih zemalja, rodoljubi u Mađarskoj, rodoljubi u Rumuniji, rodoljubi u bilo gdje, okupe na agendi Svete Evrope. Ko je čitao? Ima na internetu agenda Svete Evrope u tačkama, po tačkama taksativno. Agenda Svete Evrope je vraćanje Evrope u ovaj trenutak kad smo svi bili pravoslavni. Kad smo svi bili pravoslavni. Kad je cela Evropa bila hrišćanska i pravoslavna. E sad, to nije realno na nivou država, jer države više ne postoje. Nije realno na nivou naroda, jer danas koga je briga za bilo šta, ali jeste realno na nivou pojedinaca. Jeste realno. Ja znam sada momka koji se sprema na put za Srbiju. Znate zašto? Zato što dolazi da se krsti. A znate zašto dolazi da se krsti? Zato što je čitao knjigu Sveta Evropa. A momak je iz Danske. Zove se Kristijan Ernst. I čovjek je bio pagan. Bio je pagan. Mrzio je Hrista. Ima tetovaže vikinške i koje gaze krst. Ali se preumio. Preumio se. I doći će da se krsti, insistira da se krsti pravoslavno, istinski pravoslavno, pogruženjem 3 puta u ime Oca, Sina i Svetog Duha. Želi čovjek da bude pravoslavac. Evo, to je. I ja više ne moram nijednu knjigu da prodam. Meni je, ova knjiga je završila posao, što se mene tiče. Ako jedna duša se krsti, evo jedna duša će se krstiti, znači ako se jedna duša shvati i razume, ja više ne moram da prodam nijednu knjigu. Meni više ništa nije stalo uopšte. Dalje, ova knjiga je uradila, izvršila svoju misiju, izvršila svoj zadatak. Što se mene tiče u moralnom smislu. Što se mene tiče. Hoću da kažem, nije jedan Kristijan Ernst. Ima ih i u Francuskoj, ima ih i u Londonu, ima ih i u Italiji, ima ih mnogo u Americi. Mnogo ih ima u Americi. Kad kažem mnogo, to nisu hiljade, ali cifra od 50 ljudi je valjda, meni je veoma respektabilna. Meni je veoma respektabilna. Meni 50 ljudi koji su shvatili neke stvari kroz ovu priču o Svetoj Evropi i odlučili da postanu pravoslavni hrišćani, ali ne bilo kakvi pravoslavni hrišćani, ne ekumenisti, ne sergijanci,
nego istinski pravoslavni hrišćani. Za mene je to velika stvar. Meni je to zaista velika stvar. Ja kažem, možda nekome to nije ništa, ali meni jeste. Meni je to zaista velika stvar. I to je, da kažem, evo sve druge teme. Ima jako mnogo tema u ovoj knjizi, znate. Ali ova suštinska tema, meni je bilo važno da ovu suštinsku temu, ovo je sama srž, ovo je duša knjige. Meni je važno da ovo kažem. A o drugim temama možemo da pričamo, nije nikakav problem. Ja bih volio, ako ima neko pitanje, znači ja mogu da vam odgovorim, znači ovdje odmah da kažem što se tiče, naravno volio bi da pitanje bude vezano za temu, da bude vezano za ovu knjigu. Ako zaista ima neko pitanje, pre nego što krenemo na neku drugu tačku, ili uopšte neko da nešto želi da pita, ja ga pozivam, neka slobodno postavi pitanje. Kaže Niđo. Evo, brate, volio bih da pitam, pošto se to odnosi na evropske narode. Ipak postoje narodi koji su konvertovanjem, inženjeringom i otpadanjem nastali od nekih naroda i koji mrze te narode od kojih su nastali. Tako da se nadam da tu nema mesta za pripadnike takvih naroda koji ne osveste to kako narodu pripadaju i osveste mržnju svog naroda prema onima od kojih su nastali. Naravno. Naravno. To je bitno, naravno. Sad, je li ima ili nabrojeno baš na koje narode mislimo ili još nismo ni to nabrojali? Da se neko ne nađe uvređenim? Pa ne, pazi ovako, svi narodi koji se, kažem, tradicionalno narodi. Da. Dakle, koji, ja opet kažem, evo, ovdje zaista ja moram da kažem, znači, da li će se neko uvrediti, da li neće. Ja ne smatram Hrvate narodom, znači, bivše Srbe ne smatram posebnim narodima. Ne zbog toga što ja sad želim da ulazim u istorijsko dokazivanje njihovog srpskog porekla. Ne. Ja ih ne smatram, iz političkih razloga ih ne smatram. Jednostavno mi ne odgovara da oni budu narod. Jer smeta nama, kako da kažem, ugrožava nas. Znači, to su politički razlozi. Sad ne mogu da ulazim u objašnjavanja da su svi narodi, zaista, malo pre sam rekao, svi narodi su veštačke tvorevine. Niko se nije rodio kao Italijan. Ali jedino što je prirodni konstrukt je rasa. To je prirodni konstrukt. A nadprirodni konstrukt je religija, vera. Znači, pripadništvo veri je nadprirodni konstrukt. Dakle, prirodni konstrukt je rasa, a društveni konstrukti su narodi, nacije i tako dalje. Ja ne želim sad da sad ulazim u elaboraciju toga da li oni zaista postoje, da li ne postoje. Oni za sebe neko kažu da postoje. Ja ne mogu da ih priznam. Zato što politički ne odgovaraju jer ugrožavaju kako? Pa genocidno. Genocidno ugrožavaju postojanje moga naroda i samim tim ja ne mogu da ih priznam. Ima mnogo sporenja nije samo u pitanju taj odnos. U Evropi ima mnogo sporenja, ali pazi ovako. Jesi čitao možda agendu Svete Evrope? Pogledao sam, ali... Nisi studiozno? Nisam studiozno, ali sad hoću, sad kad uzem knjigu, sad ću sve to lepo da... Znaš šta, pogledaj, znaš zašto ti to kažem? Zato što postoji tamo deo koji se odnosi upravo na razlike među narodima. I sporenja. Imaju sporenja ovi sa ovima, Francuzi sa Nemcima, ovi sa... Ima Grci, Makedonci i tako dalje. Ima jako mnogo sporenja. Međutim, u agendi mi ne idemo na to. Razumeš? Mi idemo na ono što je bitnije. Gledamo ono gde možemo da se nađemo, a ne gde možemo da se razdvajamo. Evo da ti to objasnim. Jedan drug moj, ajde da kažem, možda je baš prijatelj, koji je jedan od vođa jedne grčke, da kažem, rodoljubive organizacije. Je meni, hteo je da potpiše agendu.
Međutim, on je mene uslovio i rekao mi je ovako. Kaže, Srđane, bez obzira na naš odnos privatni, kaže, Srđane, ja ću potpisati tvoju agendu. Ako ti kažeš, ako ti javno napišeš da je Makedonija Grčka. Tako mi je rekao čovjek. A kaže, ja ću napisati Kosovo je Srbija. Ja kažem, druže, kako ja tebi da napišem Makedonija, moja država je nastala u Makedoniji. Moja crkva je nastala u Makedoniji. Sad ti mene teraš da ja se odreknem svoje istorije. Da ti meni tamo kažeš Kosovo je Srbija. Pa nam je da šta je Kosovo. Ne moraš ti da me učiš šta je Kosovo. Evo, aj ti kažeš Solun je Srbija. Evo, recimo. Što jeste? Pa, Jeste Srbija. ali evo sad zamisli da ja tebe... Ali zamisli da ja sad tebe uslovljavam i kažem, ajde sad ti napiši tamo Solun je Srbija, kaže vi ste Grci došli i vi ste neki narod koji je došao iz Egipta, vrlo sumnjivog rasnog porekla i sad ste vi došli na Balkansko poluostrvo, tu smo mi živjeli oduvek antika nema nikakve veze s vama i tako dalje. Pogledajte statue iz antike, nema kakve to veze ima s Grcima, malim, krivonogim, crnim Grcima. Kakve to veze? Sad ja tebe da zajebavam na taj način, sad da ti pričam 2 dana o tome da vi nemate veze s antikom. Kakve veze sad to ima? Znači, šta hoću da kažem? Kad bi mi gledali sada razlike, pa neće Srbin to da ti kaže. Neće Bugarin da kaže da Makedonija nije njegova. Neće, a Makedonac ovaj titoistički opet to neće da kaže on je Makedonac. Razumeš? Nigde nas, i sad mi sad svi smo tu, znaš. I sad i šta sad? A pazi ovo, države više ne postoje, teritorije više ne postoje. Antihrist je, gledaj sad ovo, evo slušaj samo caku koliko je ova priča besmislena. Ratuju sada Ukrajina i Rusija. Ajde sad uopšte da ulazim u geopolitiku. Pa sad ovo. Pobjedi Rusija. Osvoji celu Ukrajinu. Šta će se desiti? Abortusi nastavljaju se. Sergijanska jeres nastavlja se. Iseljavanje, potpuno iseljavanje ruskog naroda, evo, samo jedan podatak, znači, to su moji prijatelji, braća Rusi, koji su uglavnom, sad sede po Putinovim zatvorima ili su u egzilu, to su baš rodoljubi. Kažu, ruska reč, kaže, pa sad ovo, od 2000. do 2020, zvančni podatak. Šta mislite koliko je Rusa napustilo Rusiju? Rusa, ne Čečena, ne Uzbeka, ne Tadžika, ne ovih, da kažem, Azijata, nego belih Rusa. Šta vi mislite, zvanični podatak? 20 miliona. 20 miliona. 20 miliona, čoveče Bože. Pa nije to, pa to nije 200.000, pa to nije 2 miliona. 20, pa Srba nema 7-8 miliona. Pa znaš ti šta je tu? Pa to je nacionalna katastrofa. Da bi Židovi preuzeli. Da bi živjeli. Pa odoše ljudi, spremiše se, odoše. Pa sad, i sad šta će se desiti? Da li će se desiti prekid iseljavanja? Neće se desiti. Jer svi se spremaju da beže. Jel me razumiješ o čemu ti pričam? Znači, sad bilo koja, evo Ukrajina da pobedi, šta će se desiti? Ništa, abortus će nastaviti. Ovamo Sergijanska jeres u Moskvi, vamo ekumenistička u Kijevu. Šta će se desiti? Ništa. Iseljavanje, hoće se prekinuti iseljavanje ukrajinskog naroda u Neće. Neće se prekinuti. Dakle, ko će pobjediti u ratu, projektovanom ratu, između Ukrajine? Niko. Pobjedit će oni koji su organizovali rat, koji su ga napravili i koji upravljaju sa njim. I koji će ga zaustaviti onda kad njima bude, kao što se desilo kod nas 90. Dakle, ko je pobjedio? Niko. Osim on,
Ko je gazda, jebi ga, onaj ko je gazda kafane, znači on će da pobjedi. Ko pobjedi u kockarnici? Pa kuća. Kuća pobjedi u kockarnici. Onaj ko ima video nadzor, onaj ko ima odnosno tastere, onaj ko ima svoju ekipu, ko ima štimovane rulete i tako da, on pobjedi. Nikad kockar ne pobjedi. To je iluzija da on pobjedi. Mi smo kockari koji učestvujemo u projektovanim ratovima. A kako će nas mobilisati? Pa nisu 90. godina mogli da mobilišu Srbe na Petokraki i Savi Kovačeviću. Nisu. A zato, brate, Srbija do Tokija. Razumeš? Daj, brate, metni kokardu. Ko, brate, udbaši? Znači, i oni sad da nas vode u projektovane ratove. I oni da nam budu na Sava u srcu Petokraka na glavi kokarda, a u srcu mu Petokraka. I šta se promenilo? Jel se išta promenilo? Nije se ništa promenilo. To su projektovani ratovi. Gledajte koliko je ljudi stradalo i gledajte šta će se desiti gore. Ništa se neće desiti. Izgubit će ljudi, a stvarat će se neki novi Izraeli i neke nove Palestine. Ima još nekog pitanja možda na ovu temu? Bio bih vam zahvalan ako bi neko postavio neko pitanje ili makar neku temu za razgovor. Marko? Kako vidiš izbavljenje od pošasti zeleni transverzali? Znači muslimanske najezde na Evropu, širenje, Migracije. Ne samo migracije, već i onaj stabilni deo koji je tu, recimo Šiptari tu na Kosovu, muslimani, mudžahedini tu, Novi Pazar i šta ja znam. A misliš konkretno ovdje kod nas? Konkretno naša hrišćanska budućnost uz prisustvo tih stalno gladnih naših teritorija, naše krvi. Gledaj ovako, moj stav je malo radikalan, znaš. Ja sam odlučio da idem, da ništa ne ulepšavam. Znači, ja sam odlučio da kažem onako kako mislim, pa sad, da li se nekom dopada, da li se ne dopada. Dijagnoza je kancer, pa seci. Ja ne mogu to fino da ti saopštim. Ja ne mogu da ti saopštim, slušaj, druže, imaš kancer, ali to nije ništa strašno. Kako bre nije strašno, jebot, čovjek se raspada. Mi smo upravo to, evo, mi smo jedno kancerogeno društvo koje je sad u metastazi. I to ne može fino da se saopšti ljudima, a da ljude ne zabole. Ja ne mogu da kažem fino da Srbija ne postoji od 1945. godine. Ja ne znam kako lepo to da saopštim, a da se ljudi ne uvrede. Kao što ne mogu da kažem da Rusija postoji posle 1917. godine. Ne mogu. Kako da to lepo kažem? To je bolno. Pa nisam ja sretan zbog toga. I ako uzmemo ta ishodišta, dakle, potpuno istinu, ako pričamo, znači, potpuno otvorenih karata, dakle, bez... Vidi, mi ovde manje više svuda, ali ovde je opet nekako kod nas je, što kažu, centrala. Svi imaju, kako onaj kaže, svi imaju ludake, a kod nas je centrala. Malo se šalim, ali to su nezaustavljivi procesi. To su procesi koji su islamski faktor, element uopšte. On je najpogodniji za manipulaciju, pošto, ne znam kako to lepo da kažem, ali ti da bi bio musliman moraš negde da budeš malo, kako da kažem, ne može neko da veruje u Muhamedovo proročanstvo da bude naročito inteligentan. Mislim, moram da upotrebim. Znači, sa tim ljudima je najlakše manipulisati. To zaista, bez da imam želju da nekog vređam, ali ja sam čitao Kur'an i čitao sam njegove sure, a čitao sam i mnoge druge stvari. Čitao sam, ne mogu da kažem da je to neka velika
pamet sada, razumeš, znaš. Mislim, stvarno čovjek mora bude malo ograničen da vjeruje da bude neki musliman. Znači, a upravo to ih čini opasnim. Zato što manipulacija s takvim ljudima je najlakša. I evo ti pogledaj, ali njima ne treba puno, znaš, da bi oni bili mobilisani. Jer njima je dovoljno samo da im kažeš Evropa, socijalna pomoć, bele žene. I oni su motivisani, razumeš? Znači, oni nadiru kao skakanci, razumeš? Nisu problem oni. Problem su mlaki i nikakvi hrišćani. Ovi koji ih dovode. Pa i ovi koji ih dovode. Pa ti na zapadu imaš marksiste koji, znaš šta rade? 24 sata ubeđuju ljude da, evo Nemačka, sad su objavili, zamislite sad, posle sve ove migrantske krize, evo sad je u Nemačku došlo, ne znam, oko 2 miliona Ukrajinaca. I oni su sad objavili da im fali 9 miliona radnika. Ne možeš ti to da veruješ. Znači, sad su objavili, posle sve migrantske krize, posle svih priliva, posle 11 miliona Turaka živi u Njemačkoj. I oni sad kažu da im fali 9 miliona radnika. Što će reći da bijeli čovjek umire svuda. A da nisu sposobni radno. Ne, oni nemaju biološku reprodukciju. Tako je. Znači ti ne možeš da, nema ekonomija, ne postoji ekonomija bez bila je nedavno ovdje u Pančevu, bio je protest ljudi iz okoline Pančeva, koji su došli s traktorom. Tu ispred ne znam šta je bilo, ali cena im je bila neki, nemam pojma. I ljudi su se ozbiljno naljutili. I sad ja razgovaram s ovim seljacima. Kažem šta je problem. Kaže, brate, ne mogu ja da platim radnike, ja kad platim radnike, ja nemam ništa. Ja kažem, ništa nema. Ja dok platim sezonske radnike, ja kažem, ništa. Ja ne mogu da ovako živim. Gledaj sad ovo. Ja kažem, pitam ga, druže, koliko imaš dece? Kaže, što? Pa kaže, imam jedno dete. Koliko imaš dece? Pa koliko ti je džed imao djece? Koliko ti je prađed imao djece? Kako? Znači ima 15 hektara, a jedno djete. Pa naravno da mora da imaš radnu snagu. Zato su naši stari imali 10, 15, 20 djece. Pa treba ti radna snaga, kako ćeš da radiš? Ti dok plati, a tebi ostaje radna snaga u kući, nijedan dinar ti ne ide kad imaš svoju domaću radnu snagu, kad imaš svoju porodicu, ogromnu porodicu koja je i ekonomija, to je ekonomija. Znači, nema ekonomije bez nataliteta. Nema ekonomije, kako može da bude? Ko će da obrađuje, ko će da radi? I čovjek me gleda bledo, ja kažem, pa prijatelju, ali ja njega razumem. Jer on sad da kaže ženi, slušaj, idemo da... Šta? Ko je bre 3 djece? Razumeš? Znači odmah zove advokata. Daj papire. Pola moje. Dolazimo, pa ne, ali zaista je tako. Znači, dovedeni smo u čas, ali zato mi ne možemo da se pouzdamo, generalno gledamo, mi ne možemo da se pouzdamo u... Ne možemo da se ne možemo da se pouzdamo u državu. Ne možemo, ne samo, mi ne možemo ni u jednu instituciju države da se pouzdamo. Ljudi su, na šta moraju ljudi da rade? Moraju samostalno da se uvezuju i da kažu, ljudi, 5, 6, 7, 10 porodica, ajmo gore da kupimo neki komad zemlje, šume, izvor vode i to, ajmo nešto da, mi to ništa interno, ništa lova, ništa, znači samo preživljavamo. To je jedina budućnost. Jer šta ćeš, evo, šta imaš 2 miliona evra i sutra oni ludaci kažu ćao, gotovo, nema više keš, ćao. Šta ćemo? Nema više, gotovo. Zdravo. Pa ja imam 2 miliona, nemaš više. Imaš sad neke tamo, imaš virtualno nešto.
ali ako nisi dobar, mi te odmah po glavi, to odmah to i to je to. Znači, šta imaš? Mi moramo prestati razmišljati u okvirima antihristove države. Moramo prestati da razmišljamo materialistički. Moramo prestati, a koliko imam novčaniku? Pa, znači, moramo prestati tu percepciju da imamo. Moramo imati hrišćansku percepciju. Kažem, čovjek, bre, ajmo da radimo čovjeku, da pomognemo. Koliko para? Daj, mani me para. Idemo da radimo. Moba, brate. Evo, idemo nas 5, idemo da ti radimo, razumeš? Pa ti ćeš sutra doći kod mene, čoveče Boži, ti ćeš dođi kod mene, kakve bre, pusti pare, evo nosi brašno, jebote, evo nosi jabuke. Nosi jabuke. Šta će? Pa evo imam viška paprika, nosi to, jedi. Ali moramo da se lišimo tog komfora, da moramo da imamo patike od ne znam, 300 evra, da moramo da izlazimo po diskotekama, da trošimo po većih. Zašto? Zašto? Jer je to navika. Jer imamo jer sednemo, dignemo noge na stolicu i vrtimo i gledamo Ligu šampiona. Ali ne može Liga šampiona i spasenje duše. Ja ne kažem, evo, i svi mi to radimo, i gledamo filmove, i gledamo utakmice, i ja lično, i ovde, i ovde, i sve mi. Ali ne smijemo imati, ali moramo imati alternativu tome. Moramo biti spremni da napustimo moramo da imamo, jesmo štekovali tamo onu priču, jel to uštekano, jel sve tamo stoji, dobro. Znači moramo imati izlaznu strategiju. Jer sutra će doći, ajde da se čipujete sad, svi dođite vamo da se čipujete. Šta ćeš čoveče Boži, gde ćeš? Nemaš ništa. Evo odeš sam poslu kad izlaz napad. Pa sjetite se kako je bilo za maske, kako je bilo za, evo sad opet nešto pričaju, neke gluposti sa maskama. Znači, dovešće nas, preko noći su nas zatvorili u stanove i razumete? Moramo da imamo rezervu, moramo da imamo rezervne položaje, ali što je najbitnije od svega, moramo da imamo ljude. I to je u ovoj knjizi apostrofirano. Gledajte ovo, ja sad imam 10 miliona evra. Za ovu priču, ja ako nemam ljude, ja ne mogu da kupim tebe. Ja ne mogu dođem, kažem, Nikola, evo ti pare da budeš sa mnom. Jel ti ćeš mene pogledati i kažeš, šta je s tobom, čovječe, znaš ti ko sam ja? Pa nisam ti ja mogu da kupim neke ološa, jel me razumeš? Ja mogu kupim 50 ološa. Jel tako? Za malo. Ali šta će meni ološi kad će meni u datom trenutku ti ološi svi da zabiju nož u leđa? Svi ološi će mi zabiti nož u leđa. Ne možeš da kupiš dobrog čovjeka. Dobrog čovjeka možeš samo, znaš kako? Da te dobri čovjek vidi i kaže, evo, taj čovjek je dobar, ja sa njim hoću da idem. Zašto? Zato što je dobar čovjek. Zato što ima karakter i zato što znam da ne može da se kupi, ne može da se proda i veruje u svoju ideju i neće me zajebati. Takvog čovjeka ne možeš da kupiš. A taj čovjek je vredniji kad dođe frka, kad dođe ludilo, kad dođe teška situacija, kad dođe i novac da se nema i tako dalje. Čovjek će ti sve završiti. On će ti reći, dođi vamo, šta se bolestan? Dođi vamo. Imam ja nekih lekova. Dođi vamo ti, dođi da imaš ovo za tebe, za ovo, za ono. Nema para kojima možeš da platiš dobrog čovjeka. Najveća vrednost na svetu je čovjek, ne novac, nego čovjek. Pogotovo ako imaš ovu hrišćansku percepciju. Dakle, zato i kažem, preduslov za stvaranje paralelnog sistema je organizacija ljudi. Ljudi. Moraju biti ljudi, pravi ljudi. A vi znate kako je danas teško sresti čovjeka koji ima karakter, koji se ne prodaje, koji ovo, koji ovo. Koji posti, moli se. Koji posti, moli se, koji je... Makar i na individualnom nivou, ne mora ni da ide u neki
hram, ali da upražnjava to i da... Koji ima neke moralne vrednosti, znači, koje garantuju, koje svedoče njegovom karakteru. To je najveća vrednost. I nemoguće je bilo kakav paralelni sistem sa ološima. Ne možeš da ideš bilo gde, ne možeš na utakmicu ideš s ološem. Ne možeš da gledaš, evo, odeš do bioskopa, ološ nešto spava, ti gledaš film, on spava, šta spavaš, čovječe, gledaj film, razumeš, znaš, mislim, banalne stvari, razumeš, odeš na utakmicu, on ti okrene leđa, razumeš. Ne možeš s njima ništa da radiš, ti moraš imati čovjeka, moraš imati pravog čovjeka. A pravi čovjek će ti sve završiti u životu. I kad ti nešto kaže, znaš ono, reč je za ljude, za karakter. Ljudi, je li ima još neko pitanje? Izvolite. Pre svega se zahvalim Bogu što sam ovdje večeras. Dve osnovne stvari koje sam čuo ovdje. I mogu da se ne složim ni sa jednom reči u ovo što je večeras izgovoreno, ali ako se složimo u ove dve tačke, to znači da se možemo složiti u bilo kom pogledu i jako se razlikujemo od a to je da se nalazimo u jednom satanskom društvu, piramidalnom društvu, na čijem čelu se zna ko je i zna se ko vodi to piramidalno društvo. Jednog zatvorenog sistema u kojem se ceo kompletan svijet nalazi danas. Apsolutno. I imamo jednu drugu tačku, a to je božanski sistem, apsolutna vera u Boga i božanski poredak. Apsolutne harmonije. Na nama je da izbiramo između ta dva sveta. Ovdje osjećam tu energiju, da postoje ljudi koji će da izaberu put božanstva, a ne put satana. Mi ne trebamo da se borimo protiv Sotone, mi samo trebamo da se napravimo otklon, kao kad zabacimo udicu. Mi možemo da progutamo, ako se zakačimo na udicu, mi smo Sotonini, ako ne progutamo tu udicu, mi, znači, pravimo otklon od svih poroka, od svih komfora, od bilo čega to što nam taj satanski sistem pruža i biramo jedan drugi poredak, a to je božanske harmonije, istine i ljubavi. Prema svakom čoveku, svakom kamenu, svakoj bici, svakoj jedinici. Jako sam sretan zbog toga, zato što vidim da postoje i drugi ljudi koji to shvataju. Jako je mali broj ljudi koji to istinski shvata i koji uzima korak ka tom nečemu drugom. Ja to shvatam da je to jako teško, ali ako se ne okupimo oko jedne tačke, a samo jedna tačka je, to je božanska, ne možemo se okupiti nikako. Apsolutno. Ja sam zahvalan zbog toga, zato što sam čuo ove reči koje ste izgovorili. Sa nekim stvarima se ne slažem, zato što sam, ali kao normalni ljudi, i ja imam mnoge rupe, kao što i mnogi od nas imamo svoje rupe. Ako razgovaramo i ako dolazimo u istini i ljubavi do zajedničkih misli, a te misli dolaze od nekog dozvog, znači da ih možemo skupiti u jedan korpus ljudi koji je i ranije bio skupljen, kao što je Hrist skupio svoj korpus ljudi i posle 2000 godina je doživeo svoj vrhunac i nažalost zbog nas ljudi opet svoj pad. Mi sad u ovom trenutku možemo da se skupimo, ako ništa drugo, da molimo za drugi Hristov poredak. Hvala. Pa ja bih samo dodao, znači hvala vama i na konstataciji i na, da kažem, na vašem prenošenju vašeg stava. Mnogo čemu se slažem sa vama. Naravno, da se molimo, to se podrazumeva, znači kod pravoslavnih hrišćana, to je jedan aksiom, jedan apsolutni imperativ. Ali ja volim da kažem, znači mi moramo aktivno da radimo. Aktivno, znači moramo da radimo, znači osim što se molimo i što, ne kažem da molitva nije rad u metafizičkom smislu, naravno, itekako, veoma vredan rad. Ali mi moramo konkretan rad, znači mi moramo da imamo u materijalnom smislu, moramo stvorimo
materijalnu bazu. O tome se isto govori u knjizi, dakle, preduslov, dakle, vidi ovako, bilo šta da radiš na ovom svetu, ti ne možeš da živiš od, kako da kažem, vazduha. Dakle, tebi je potrebna materijalna baza da ostvariš nešto. Evo, recimo, i hrišćani, kad već govorimo o hrišćanima, hrišćani, recimo, prvih vremena, oni su imali, da kažem, jednu zajedničku, u svom paralelnom sistemu katakombnom, imali, donosili pred episkopa, da kažem, sva svoja materijalna dobra i onda bi episkop, kako da kažem, vršio selekciju i davao kome treba, kako treba, šta. Znači, postojala neka vrsta zadruge, hrišćanske zadruge u ta vremena, što opet vrlo logično je, znaš, ako se mala grupa ljudi skupi negde to je neophodna organizacija. I to mora... Sve je to u redu. Da. Kaže Bog ovako, prvo beše reč i reč beše od Boga. Da. Znači, ako imamo misao i ako izgovorimo u reč, a reč je ta koja tvori, i ako živimo to što izgovaramo te reči, a mi već radimo, znači, mi se već bavimo. Ali naša dela govore o tome šta mi radimo. Moraju dela da prate reči, znači aktivno uspostavljanje, evo da... A čemu reči ako mi ne delamo ono što govorimo? Ne, naravno, to se podrazumeva. Znači, to se podrazumeva. To niko ne spori. To što ste vi rekli, to niko ne spori. Ja samo kažem, ima jedna druga stvar ovdje. Organizacija, dakle, svaka organizacija, i to sam naročito naglasio u ovoj knjizi. Vidite ovako, osim ljudi, osim dobre organizacije, ta ekipa ljudi, da kažem, koja bi pravila neku svoju internu priču, katakomnu, paralelnu, ona mora da bude ustrojena vojnički. Ona mora vojnički da bude ustrojena. Zašto? Zato što samo vojska može, kad kažem vojska, ne mislim nužno na naoružane ljude, pancire. Dakle, kad kažem vojska, mislim vojnički način razmišljanja, hijerarhija, unutrašnja struktura i tako dalje. Dakle, sistem subordinacije, komande i tako dalje. I neophodan, jer samo vojska može da pregrmi najveća iskušenja, najveće izazove. Vi ne možete, pazite ovako, evo lično moje mišljenje. U trenucima kada krene da se rastače ovaj sistem, to je nebitno. Ovaj koji mi sad živimo, sistem plata, penzija, platni sistem itd. itd. U trenucima kada on krene da se rastače, a to će biti nebitno, mjesec, godinu, 2, 5, nije važno. U tim trenucima, priča o kojoj mi sada pričamo će postati realnost, neće biti pretpostavka, nego će biti realnost. Mi ćemo tada u paralelnom sistemu imati razne grupe, vidjet ćete. Tu će biti nekih hipika, tu će biti nekih neopagana, bit će raznih ekipa. Neće u paralelnom sistemu biti samo jedna priča, bit će ih jako mnogo. Biće nekih... Izvinite, kako ćemo mi da izgradimo taj vojnički sistem? Samo molim vas. Da li će biti na piramidalnoj osnovi ili će se birati prvi među slovom, prvi među hiljadom? Pročitajte knjigu. I bit će vođeno kao što se nekad to vodilo, znači grupa od 10, 12, 13 ljudi, nije bitno ko, i prvi među jednakima. Da ne bi sada... Da li ćemo upravljati ili ćemo vladati? To je ogromna razlika. Jasno. Imate u knjizi sve detalje. Samo sam htio da kažem jednu stvar. Dakle, u tom trenutku, kad bude raznih paralelnih sistema, kad bude raznih ekipa u tim trenucima, nije problem u stvaranju paralelnog sistema. Problem je u tome ko će preživjeti. A preživjet će na kraju će ostati samo jedna čvrsta vojna formacija hrišćanskih fanatika.
Na kraju odustaće svi, vratit će se nazad u sistem. I hipici, i slobodnjaci, i ovi, i oni, i desni, i neopagani, i ovi, svi će jer neće imati blagodat Svetog Duha. Na kraju će ostati samo oni pravi, istinski Hristovi borci. Samo da li razumemo jednu stvar? Da je nijedna manipulacija nije od Boga. Ja ne znam šta je za vas manipulacija. Pa bilo kakva manipulacija. A ne znam u odnosu šta. Ne znam, znate, šta mi smatrate manipulacijom? Evo, recimo, neki smatraju da je Sveta Crkva manipuliše sa vernicima. To znači da nije od Boga. Pa, ali kažem, neki to smatraju. Neki Ali to ja smatraju bukvalno manipulacijom. Znači, ne znam šta nikakva smatrate. manipulacija nije od Boga. Slažem se, ali ne znam šta smatrate manipulacijom. Pa manipulacija je svako kad svojom moći ili svojom nadmoći nad nekim manipulišeš da on uradi to što on u stvari ne zna ili ne osjeća da treba da uradi. To je manipulacija. To je jako široko. Da li je to manipulacija u dobrom nečem, dobrim namerama ili nedobrim, to je, znači, nijedna manipulacija nije od Boga. Ja mislim da je taj termin manipulacija preambiciozan. I mislim da se upotrebljava previše često i previše nedefinisano. Iskreno, zaista. Kao i ovo što, znate, kao što pričaju ovo sa, recimo, nasilje. Znaš, i sad no što sad slušaš, ne znam, nasilje, borba protiv... Šta znači borba protiv nasilja? Što to je idiotska rečenica. Je li vama idiotska rečenica borba protiv nasilja? Znate, šta znači nasilje? Evo recimo, jajna ćelija, spermatozoid. Hop, nasilje. I šta ćemo sad? A kako život nastaje? Dakle, nasiljem spermatozoida koji probija jajnu ćeliju. Vrši nasilje. Pogledajte sad ovo. Pre toga, znači imamo koitus, seksualni akt. Ekstremno nasilan akt. Vidite, i tu sad imamo muški polni organ koji vrši ekstremno nasilje nad ženskim polnim organom. I gledajte ovo, pasite, to je veoma eksplicitno nasilje. Sa dopuštenjem onoga... Ne, nema to veze da li je s dopuštenjem. To je nasilje. Ne, nemojte, molim vas, to su ekstremna nasilja. Znači, vidite ovo, ne, pa nemojte, pa evo, jajna ćelija ne daje nikakvo zeleno svetlo spermatozoidu. Nemojte, molim vas. Pa ne dajemo nikakvo zeleno svetlo. Ona ne bi bila spremna za oplodnju. Ne, saslušajte ovo. Nasilje u prirodi ne postoji. To ne postoji, znate. To su društvene norme. To je stvar društvenog konsenzusa. Vi u prirodi, šta znači lav pojede antilopu, to nije nasilje, znate. To je nama, to je normalno, znate. Dobro, ali mi nismo lav. Pa mi nismo lav, ali smo deo prirode. Ali smo božanski bića. Slažem se, ali su i životinje stvorene od tog istog božanstva. Znači, nije sad to tema. Hoću da vam kažem da su pojmovi koji su nametnuti u Matrixu, dosta često potpuno kontradiktorni. Kao što je pojam nasilje, kao što je pojam manipulacija, kao što je pojam, ne znamo. Evo sad non stop slušamo od ovih feminističke sekte, slušamo neki seksizam i tako dalje, nasilje u porodici i tako dalje. To su gluposti, znate, to je idolatrija, totalno. Nemojmo da se krećemo u tim nametnutim pojmovima. Nemojmo da se krećemo jer ćemo se izgubiti. Ja bih vas zamolio, ako nema još neko pitanje, ako ima, volio bih da ima još naravno neko pitanje konkretno vezano za ovu temu, jel imate vi pitanje? Raspravljamo nešto o muslimanima. Dosta ste decidno rekli da... Recite slobodno. Dosta ste decidno rekli da oni koji veruju da muhamedanci su bića koja su na nižem intelektualnom nivou, da tako kažem. To ste rekli. Pa može. Vi znate da su ta bića izmislila optiku. Šta su? Optiku. Vi znate da su ta bića izmislila geometriju. Kad pogledate sledeći put na sat,
kad budete vidjeli da ima 60 sekundi, 60 minuta, setite se da su oni to tako odredili. Mi Evropljani da smo to radili, naš sat bi imao 100 minuta. A oni su smislili da je 60 idealan broj, zato što je deljiv sa 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15 i 20 i 30. Ja se izvinjam, jeste vi musliman? Ne, ja sam hrišćan, Vi pravoslavac. ste hrišćan, dobro. Ne, čekaj. To su bili Arapi. Arapi, tako. Ali pazite, Arapi su bili i hrišćani. Da. Znači, osnovali su jedan grad na obali reke, gdje su sakupljali knjige sa svih strana sveta. 1991. su Ameri napali Irak i razorili Bagdad i odneli čitavu biblioteku. Mi, kad spominjete renesansu, mi Evropljani nismo ništa znali. Euklidovih 13 sveski nije nikada prevedeno ni na jedan evropski jezik. A svi ste učili decu da je kada je A jednako B, a B jednako C, onda je A jednako C. Se sećate tih pravila? To smo svi učili i mi u školi i našu decu. Kada su muslimani zauzeli, Arapi, kada su zauzeli Severnu Afriku, kada su prešli u Španiju, oni su doneli sa sobom nauku u Evropu koja je tada bila daleko iza njih. I mi ne bi smeli ni u jednom trenutku da kažemo da su oni bića, da tako kažem, na nižem intelektualnom nivou. S tim se potpuno ne slažem. Oni imaju, jeste čuli za Sufije? To kod nas ima... Ja sam izučavao inače isto. Da, derviški red. Inače sam izučavao. Ljudi su filozofi, potpuno su antiratno nastrojeni. Koliko tih filozofa ima sada među ovim migrantima? Ja ne znam, Znači, to je isto kao ovo malo pre što je rekao, antički Grci i sadašnji Grci. Mene samo zanima jedna stvar, gospodine, da se ovo ne bi pretvorilo u... Ne. I samo da kažem... Zanima me koje je pitanje vaše. Pitanje, ako su oni takvi kakvi tvrdite, zašto svete knjige kažu da će Hrist drugi put da siđe u plavu džamiju u Dansku? Koje knjige? Muslimanske. Pa to su pogrešne. Ja sam izučavao i jedne i druge. A njihove knjige šta kažu? Vi mislite da su njihove pogrešne? Ne mislim, znam. Odakle nama, hrišćanima, pravo da mislimo da su naše stvari? Gospodine, znači, vi ste sami odgovorili s vašim pitanjima, odgovorili ste na vaše pitanje. Znači, ako ste hrišćani, ako ste zaista hrišćani i pravoslavni, vi onda sledite predanja i kanone i predanja Svete crkve. Vas onda ne zanima. Vi možete da izučavate u naučnom smislu, da izučavate, ne znam, bilo šta, pa i islam. Nije to sporno, ništa. I samo još jednu digresiju, da kažem. Pazite ovako, ja kad sam rekao malo pre, to je moj lični utisak. Znate, ja sam rođen među muslimanima, odrastao sam u Sarajevu sa muslimanima. Imam neki, da kažem, imam neko lično iskustvo u životu sa muslimanima. A onda sam se malo i bavio sa tim islamom i tako dalje. To je moj lični utisak. Ja nisam rekao da je to dogma. Ja sam rekao da je to moj lični utisak. Moj lični utisak je da zaista, ako bi čovjek seo i čitao, jer to nisam napamet rekao, ja sam čitao kuranske sure i kad sam ih upoređivao sa hrišćanskom, sa svetim ocima hrišćana, pa to je, znate šta je to? To je 10 miliona vaseljena daleko jedno od drugog. Je li to vaš utisak? To je moj utisak. To tako kažete. Pa ja gospodine dragi, ja cijelo vrijeme ovdje govorim o svojim utisima. Ja ovdje ne iznosim, ja to nisam ovdje iznio kao naučnu činjenicu i rekao to je tako i to je tako. Imam pitanje jedno. Da li možete da nam kažete da li može rodoljub da bude nehrišćanin, da bude ateist? Da li rodoljub? Da li čovjek koji je rodoljub može da bude nepravoslavac? Ne može. A kad kažete to je moje, opet, to je vaše mišljenje. to je moje mišljenje. Jer ja sam... Recite, molim vas, kad kažete Sveta Evropa,
Da, pravoslavnu. da. Na koju tačnu Evropu mislite? Da, Da li na mislite Evropu. na Evropu Johnsonovu, na Evropu Marksovu, na Evropu Lenjinovu, na čiju tačno? Na Evropu Špenglerovu, na Evropu Bismarckovu, koji na svom porodičnom grbu dalje ima, znači dve reči. Krv i čelik. Koji je Razumem pitanje. koji je temelje udario ovog današnjeg rata u Ukrajini. Razumem pitanje. Znači, na koju tačnu Evropu mislite? Na Hristu. To je vrlo širok pojam. Pa, kako ste vrlo malo pre uzak rekli. pojam. Znači, vrlo konkretno, precizno mislim na Hristovu Evropu. Ja inače, znate, ovo samo, znači, radi pojašnjenja, cela ova, da kažem, priča o Svetoj Evropi je vrlo, vrlo uska. Iako se čini da je, kako bih rekao, prilično široka, ona je zapravo vrlo uska. Ona tretira, ekstremno tretira hrišćanstvo. Znači, mislite, ovdje je alfa i omega je hrišćanstvo, znate. I to kad kažem hrišćanstvo, onda doslovno mislim na pravoslavno hrišćanstvo, jer ja ne znam drugo hrišćanstvo osim pravoslavnog. Sveti oci ne znaju drugo hrišćanstvo osim pravoslavnog. Ja nisam izmislio to, znate. Ja samo pratim svetotačku misao. Dakle, kad kažemo Evropa, ja doslovno mislim na onaj period od hrišćanske ere, od stvaranja, od Milanskog edikta do momenta, do 1054. godine, kada se desilo to što se desilo sa Zapadom i kad imamo, da kažem, razdvojene puteve. A mene interesuje taj period pre 1054. godine i zanima me da taj period ponovo revidira i da ga ponovo uspostavimo. Ovaj put ne na nivou država i na nivou naroda, nego na nivou pojedinaca i grupa, u boljem slučaju. Srđane, Kaže. ti znaš, vjerovatno, ali sad, dame i gospodo, ja sam prošle godine 3 mjeseca proveo u Švedskoj i odlazio sam na liturgiju u švedsku istinitu pravoslavnu crkvu, koju su, budući da su postali protestanti, vratili se kod Grka, uzeli ponovo pokajanje, projavili i uzeli apostolsko prvenstvo i sada postoji liturgija u sred Stokholma gdje se okupljaju i Srbi i ljudi iz Eritreje i Šveđani i liturgija ide upravo na švedskom jeziku. Ima tu i Rusa i Ukrajinaca i svi su dobrodošli, ali sam bio u pravoslavnoj crkvi. To je ovo o čemu Srđan priča. Znači, to se zasniva na pojedincu. Niko ne kaže da će to biti masovno kao ono Coca-Cola i šta ja znam, nego će malim grupama ljudi da se vraćaju Hristu. Jer Hristos je taj koji je nosio Evropu, a sad tu pauzu od preko manje od 1000 godina mi moramo da nadoknadimo. Gledajte, samo, evo gospodinu, samo da kažem jednu stvar. Ne znam da li sam pričao s tobom. Znači, moj prijatelj jedan nebitno živi u Francuskoj sad. On je bio bivši legionar, sad radi, živi u Francuskoj. U Marseille. Vi znate, Marseille, to je katastrofa. Tamo je, znate već, tamo je, mislim da je negde odnos 60-40% između, mislim da je došlo do te mere. Tamo posle, kad mrak padne, ne ide se po ulicama nekim i to, samo po centru, ako se može da se hoda. Stari ljudi ne izlaze, znate, kad padne mrak. I šta mi kaže čuveni Sale Zolja, kaže, vidiš, Srđane, u predgrađu Marseja, Arapi, muslimani, ima neka sela pored Marseja koja su potpuno napuštena. Tamo nema Francuza više uopšte. To su napuštene kuće. I znate šta se desilo? Desilo se da su Arapi kupili tu crkvu. To nije jedan slučaj, znate, to je mnogo takvih slučaja. Kupili su crkvu, skinuli su naravno krstove i napravili su džamiju. I to selo je puno sada. Mislim, nije bilo tamo nikoga, a sad je šerijat, malte ne, imaju paralelni sistem tamo, oni imaju
Oni imaju muslimanski paralelni sistem tamo. On je s polja kao francuski zakon, ali interno među njima je paralelni sistem, islam šerijat. I ono što je zabrinjavajuće je da francuskinje se udaju i odlaze, bivaju vrlo brzo prebačene u taj način života i ima jedna populacija sada, jedna miksovana populacija arapsko-francuska koja naredna, next generation što kažu, koja će biti tamo, koja se neće razlikovati praktično od Francuza, koja će se infiltrirati potpuno u francusko društvo, čak i u rasnom pogledu se neće razlikovati ni na koji način. I mi Francusku više, evo, mi smo pričali, ja mislim da je on meni rekao da postoji neka inicijativa da se Francuska prestane zvati kolokvijalno gledano hrišćanskom zemljom, da treba da promijeni ime u hrišćansko-islamska zemlja, znate. Hoću da vam kažem da je dehrišćanizacija Evrope zato i jeste akcenat na hrišćanstvo. Jer znate šta, evo imate ovako, neopaganski utjecaj je stravičan. On je potekao iz Sovjetskog saveza, samo da kažem. Šta je to neopaganski utjecaj? Samo malo. Znači, neopaganski utjecaj je, mislim, uopšte projekat. Šta je to neopaganizam? Baš me interesuje. Zaista ne znate šta je neopaganizam. Ja vrlo dobro znam šta je, ali još čujem, pošto često se koristi taj izraz, šta to znači neopaganizam? Ako znate šta je paganizam, onda je vrlo lako izvesti zaključak šta je neopaganizam. I kakve veze imaju Srbi sa tim? A kako nemaju veze? Kakve ima veze? Kako nemaju? Jeste vi čuli, ovdje imaju znate li vi da ovdje imaju čitava naselja neopaganska po Srbiji? Niste čuli za to? Da se dižu kipovi. Niste čuli. Šta je to neopaganizam uopšte? Ne, vi niste čuli da ovdje imaju, da se dižu kipovi s varozima. Šta je svarog? A ja neću da vas edukujem. Znate vi šta je svarog? Pa nemojte vi mene sad da pitate, da me ispitujete šta je ovo. Nisam ja ovdje, izvinite molim, ja nisam ovdje došao kod vas na čas. Molim vas. Znači, vi nemojte da postavljate meni pitanja za koja vi znate odgovor. Vi postavljajte pitanja za koja ne znate odgovor. Znači, znate šta je paganizam, logično je da znate šta je neopaganizam. U Srbiji je veliki, neću da kažem grandiozan, ali neopagani imaju značajan uticaj ovdje. Evo samo posljednji moment koji, evo sad je izašlo novo oružje vojske Srbije. Znate kako se zove? Peru. Znate šta je Peru? Jel vi znate šta? Ja znam. Pa onda što me pita? Imam ja pitanje. Kažete. Šta vi mislite, ako može na ti, jer je bolje? Kad se molimo Bogu, jer se persiramo i onda je bolje. Izvolite. Da li je u tebi Isus bio život? Jevrej? Da. Bio je, ali po veri. Po veri? Po veri. Čekaj, ko je bio Jevrej? Ne, po krvi ne. Ne, bio je Galilejac. Galilejci su belci. Pričamo o Isusu Hristu, on je bio aramejec, govori aramejski jezik. Ne, on je govorio aramejski, ali je bio Galilejac po majici. Da, ali aramejski jezik... Aramejski jezik, ali Galilejci su govorili aramejski jezik. A on bi trebalo da pripada porodici starosrpskih jezika, aramejski jezik. I govori ga danas zvanično, kaže 2000 ljudi. Ali šta je poenta? Poenta je bilo njegovo pitanje. Ja sam odgovarao na njegovo pitanje direktno, znate, da ne ulazimo sad u jezičke transformacije. Dakle, jesi dobio? Da. Blagodar. Svaki put. Dakle, ljudi, ako nema nekog još konkretnog pitanja vezano za ovu temu, ja bih vam se zahvalio još jedan put i nadam se da ćemo se ponovo vidjeti u nekoj drugoj priči, što kaže Boris Tadić. Mislim, bit će beogradska promocija, bit će smederevska
promocija meni naročito draga jer to Mitin grad, Čika Mite Ljotića, pa ćemo biti malo i u Smederevu. Bićemo, nadam se, i u Novom Sadu i u Nišu, ali sad nam je fokus na beogradskoj promociji. Još jedanput hvala vam i nadam se da se vidimo opet.